Azordi, nou pe fer enn pwin de pres avek nou legal advisor, Met Rama Valayden. Seki nou, bann kamarad sofer taxi vilaz e lotel, nou pe dir non a Uber Lil Moris, dapre lalwa ki nou ena. Savedir, nou pe dir bann lotorite konserne, reflesi bien ki zot pe fer, ki zot pe koze, pa net koz seki zot panse. E dayer, nou deza ena Uber degize a Lil Moris. Nou pe koz, par exanp, contract car, contract bus, dapre Road Traffic Act, li pe fer taxi paralel, li deza ilegal. La, sa kout la, zot pe pran bann etranze, investiser, zot pe amenn avek nou pou vinn touy lafami sofer taxi. Nou pe dir bann politisien ki pe fer sa bann betiz la, nou met zot bien an gard, pran kont bien, kone ki zot pe fer, pa badinn ek lavenir sofer taxi. Par kont, nou pe koz enn Lil Moris modern, al get dan aeropor, sofer taxi pe gagn bate, latet pe kase avek taxi maron, avek ilegal transpor. Li pa pe kapav rezoud problem taxi maron. Azordi, li pe vinn koz Uber a Lil Moris. Li al rezoud problem taxi maron, al rezoud lezot problem, apre li vinn koz Uber. E Uber, nou, lafami sofer taxi, nou pe dir non Uber a Lil Moris. Non a Uber. Non a Uber. Non a Uber. Dayer, nou ena de sindika taxi a Lil Moris, General Taxi Owners Union, Taxi Proprietors Union, nou pe dir non a Uber a Lil Moris. Bann la bizin konpran sa tre bien. E Minis Bodha bizin pran so responsabilite, Minis Gayan bizin pran so responsabilite, Minis Teknolozi bizin pran so responsabilite. Parski pa bann la net deside dan biro an katimini, zot net fer bann denonsasion Uber a Lil Moris, Uber a Lil Moris. E mwa, mo maintain, mo dir ou, si pou met Uber a Lil Moris, pou bizin mars lor kadav sofer taxi pou met Uber a Lil Moris. Nou garanti e nou sir seki nou pe dir. E nou pou fer li. E nou pou fer li, e nou pe koz seki lalwa dir. Respekte nou, seki lalwa dir. Nou pa pe dimann zot plis, nou pa pe dimann zot okenn faver. Fer bien atansion. Kone ki zot pe fer. Mwa, mo ena boukou ransegnman ki mo pou divilge la. Dabor, ena enn dimoun advisor dan Minister Transpor ki deryer sa proze la, ki parfwa nou akse nou enn tipe tro lor minis, me nou pa get otour di minis, kisannla ki involve dan sa bann zafer la. La, mo ena enn dimoun, e ki limem deryer tou sa bann proze Uber la, e limem, mo pou dir ou, enn ti, dapre mo informasion yer ki mo'nn glane, e li mem finn dir aret donn patant contract, aret donn patant contract bus e contract. Koumans donn patant, nouvo patant taxi, se sa bann nouvo patant taxi la ki pou al travay avek Uber. La, mo ena sa linformasion tre, tre genuine, e ena ankor dot informasion ki mo pou kominik ar lapres an tan e lie. Me nou ena boukou, boukou linformasion, sirtou lor seki konsern bann magouy ki petet, entre guillemets, mo pe dir petet, entre guillemets, ki mem minis pa kone ki pe pase. E sa pe pas, biensir, deryer zot ledo. Ena komite ki'nn fer deryer ledo minis, e zedi dernie, finn ena bel bagar dan Minister Transpor. Nou tou konn rol de NTA. NTA ki, anfin, nou gard li an rezerv. Parski NTA, li dikte par le minis Transpor. Nou konn tre bien ki la NTA dikte par le minis Transpor. Me, e erezman, nou ena bann dimoun ki dan, aktielman la, ena bann sertenn konpetans e sertenn lame. Zot pa oule ki le minis dikte zot. Zot pa oule ki le minis dikte zot, e zot fer seki bizin fer. Mo dir ou, pou sa zedi swar, 9h30 aswar, pou enn kominike inn sorti. Li pa enn kiksoz ki fasil, sa. Mo kone ki mo pe dir, e vandredi, diran wikenn la, tousala, pou met sa lor lagazet, kominike la an zeneral. E nou challenge lotorite konserne avek nou bann kamarad sofer taxi, nou challenge zot, zot pa pou kapav met Uber a Lil Moris, parski nou pe dir, respekte nou, pa nou ki pe dir sa, lalwa ki dir sa. E nou pe mem dir zot, fer respekte nou, fer respekte nou bann kamarad sofer taxi lotel, bann lalwa, contract car, contract bus. Minister Transpor, ki enn minis administrasion. Li bizin kone ki administrasion li pe fer. Pa met later dan manze sofer taxi. Sa pou vinn grav. Swa anlev nou patant, gete ki li pou fer. Non, non, non.